cu a thimi an si tiah ca an ṭialmi ka rak rel bal. Ni caan ah kan Khrihfabu i mino hna hi an fa cang ti hi nan thinlung chungah um cio le ti zumhnak ka ngei i kan nunnak nih Pathian a thangṭhat tik ahcun minung nunnak chungah rian a ṭuan ko ti hi kan hmuh tikah nan cungah zumhnak ka ngei tikah Bawi mino hna sinah lunglawmhnak ka hun chim ta ka duhmi cu a si. Ni caan ah hika hmun ah rak chuakmi nulepa unau hna nan sinah thawngṭha chim dingin caan ka hmuh caah kan lung tuk i Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi kan Khrihfabu lawng si loin ka zong ṭang zong na kan telpi na kan telpi caah cungah kan lung aa lawm tikah tikah na kan telpinak cungah lunglawmhnak kha ka hmai ah chim ta ka duh. E bia cu hau ti lo ti ka ruah mi thar si lo caah te mai zong ah hiti bantukin Khrihfabu ah kan telpi lengmang tikah ka chim pah ka duhmi a si. Khrihfa ti hi kan i timi si. Laimi hi Khrihfa kan si. Nain kan min hi a sullam hi ruah ṭhan cu a hau ko lengmang rua ti ka ruah. Kan hnulei ah pastor nu pakhat nih phung a chim i min kong kha a chim i amah kha thlan hi a si. Keimah hi zei ruang ah dah thlan hi tiah ka pu nih a ka sak mi kong kha a chim i a chimmi cu ka pu hi lahkhah ei a si. Thla fatin te lahkhah hnu tuk tikah hin aa nuam tuk i mah ni caan hin lamang in thla ni in a sak e ti. Bawipa kha rak nai seh cu bawi hnem ka si hna e ti a ti. E cu bantuk in cun ni mawng timi pa um i Thantlang ah tiah a ti. Ni mawng si na min hi Kawl min si tiah la zong kha ka sketch ni thiam pa vun pa kha cia nun pa kha Kawl sa lo Lai bak a si ko ti kha mu. Kha ti bantuk in khan ni mawng timi kha a min a ni mawng si tikah ni mawng hi Lai min bak a si ko Kawl ah nan ruai a si lo tikah hitin a sim piah hna tiah a ti. Mi nak saktu hi tuk i ni fatin te a mawng khomi si caah an ni mawng tiah sakmi si. Lai min a si bak ko tiah a sim piah hna. E cu bantuk in cun a si tiah cun Khrihfa kan si timi zong hi kan sining cio hi tuak ṭhan tikah cun Bawi Jesuh Khrih a fa kan si ti cu a hmaan a si nain kan tuak ṭhan tikah hin a si taktak maw ti hi kan ruah ṭhan ding cu a hau rua ti hi caan ah chim duhmi cu a si. I kan hnulei mino khek kan kai lio ah mino hna khen kan kai cuahmah hna i kei nuam tuk hringhran hna. E thong le kum 13 vawlei cung thil sining hna hi a cangmi thil hi tampi um e. Minung tampi hna aa thatmi zong an um. Kha a tongmi hna zong an um. Khrihfa an si ruangah Muslim nih kha a tongmi minung tampi an um. E cu chung zong kan Khrihfabu a tuanbia kan hei cuan ṭhan a si tikah cun thong le kum 13 hi kan Khrihfabu tuanbia si tikah cun a dawh ngaimi tuanbia chungah buainak, hnahnawhnak, lungtuainak maw i hmuh thiam lonak pakhat le pakhat lungrumnak chungah a kalmi Khrihfabu kan si tikah kan Pathian nih kan hmuh cu a si. I kan piatana a hrampi zeidah a si ti hi kan ruah ṭhan cio tikah kan piatana le si ti cun midang nih an si rua ti lengmang mi a si lo ti in a chim ko mi cu a si. Kan piatana a thawknak hi kanmah a si lo timi te chim midang ah a si lo nangmah a si midang ah a si lo keimah a si ti hi ni caan ah chim si. Bawi Supi nih a zultu hna lamkaltu hna kha a ton hna tikah bia a cahmi hna cu a donghnak i a chimmi hna cu va kal u law vawleicung khuazakip ah ka tette ka si u tiah a ti. Asinain a tette an sinak dingah aa duhmi requirement a yi a chin cu a cung deuh ah khun cun Jerusalem khua va kal u law cuka ah cun Thiang Thlarau ka Thiang Thlarau ṭhawnnak in nan thah ti tikah cun Jerusalem khua in Judea ram in vawleicung khuazakip ah ka tette na si lai. Hi hi ningcang ah kan nunnak nun tampi hna hi Bawi ca tette kan si maw ti hi kan lungthin ah hin biahalnak si tikah cu si. Mino khem kan um lio ah Church Secretary a thawng i Siamon Bawi he ca kan kuat. Ca kan kuatmi cu Siamon Bawi he ordination kan ngah a lung aa lawmhnak kha hitin ca kan kuat. Siaban hem in inn ka phak bak in kum thar ca lungthin ṭial kaa tim. Phungchimtu Reverend Van Cung Ling, pumhruaitu Reverend Ro Cin tiah ka kutdong keyboard a tuk cuahmah lio ah hin ka lunglawmhnak mitthli tuan cuahmah. Bulletin ṭial ka ngol ta i Pathian sinah lawmhnak bia ka chim in nanmah sin zongah lawmhnak ca ka vun kuat ta lo ti kha a celh in ka celh lo. Reverend tiah ka ṭialmi ka van zoh ṭhan tikah WACCC hi zeitik hmanh ah a rawk kho ti lai lo ding le ai hnin sai kho ti lo ding in ka nunnak chungah Pathian nih lawmhnak a ka pekmi nunnak khan sinah van phuan ka duh deuhmi cu a si. Kan chinchin in Bawipa nih a aw in theihter ko hna seh. A ca ka lehmi hi ka let rih lo tu tiang ah tucun ka phone ka chawnh i phungchimnak ah i let ning law hawi ko maw tiah ka ti amah ko ca tu ka lehnak a si tikah ka chim duhmi cu a si. Sihmanhsehlaw bawi he ordination kan ngah minung tampi hna nan lawm cio lai ti ruahnak ka ngei. Asinain hika te ah pakhat te kan i palh sual lo ding a chim ka duhmi cu kan Khrihfabu a kilkamnak le a fehnak hi Reverend a si. Kanmah kan si. Kan Khrihfabu a fehnak taktak cu nangmah le Bawi Jesuh in pehtlaihnak a si ka chim. Zanlei caan ah chawngha kan relmi ah kan rumnak taktak tiah kan rel i mirum mi pakhat nakin kalauk kha chimka chung duh kha vancung khua mirum mi luhnak cun a fawi deuh lai tiah Bawi Jesuh Khrih nih a ti. Ka tikah a zultu hna nih Bawipa zeitindah a si khawh lai? Kalauk cu a ngan tukmi si thim khua pakhat chung i luh cu mah a har minung ca zeitindah a si khawh lai tiah a hal tikah Bawi Jesuh nih a si cucu minung ca a si kho lo sihmanhsehlaw Pathian ca cu a si kho lo lo ti kha chim cu a si. Khamnak kan timi le Khrihfa kan sinak kan timi kanmah minung sinak in kan i zuam i kan tuah khawhmi a si lo ti hi Baibal caan nih fiang tein a kan chim ti caan a chim ṭhan ko mi cu a si. WACCC tiah kan timi zong hi kanmah kan i zuamnak a kilkam khawhmi le a himter khawhmi a si lo ti kha chim duhmi cu a si. Bawi Jesuh nih a zultu hna sinah mi nih zeitindah a kan ti tiah an lehmi cu a cheu nih profet Elijah an si. A cheu nih Moses ta a si lai ti an in ti. Zeiruangah a thil tinak kha an hmuh cio tikah Bawi Jesuh Khrih hi ho dah a si hnga ti kha mi nih an tinak kha Bawi Jesuh Khrih he ti hna ti ko. Asinain a hal ṭhanmi hna meikut pahnihnak cu a si ah tah nannih nih aho a si tiah na kan ti tiah. A si ah tah Bawi Jesuh Khrih hi nang nih tah aho dah a si tiah ningcang ah na ti ve ti hi Bawi Jesuh Khrih nih an hal ve dawh ti ningcang ah chim duhmi cu a si. Bawi Jesuh Khrih nih nangmah kha aho dah ka si tiah na ka ruah? Zeitindah na ka hmuh? Hika na phak i Australia na phak i midang hna lakah khua na sak ve tikah hin na caah aho dah a si ti hin caan a kan hal ve ṭhan ko ti caan a chim cu a si. Kha tikah Peter nih a lehmi cu nangmah cu a nungmi Pathian Messiah na si tiah a ti. Cabawi cu ka timi cu hika ah hin ka Khrihfabu kha ka leng lai i thihnak zong nih a kok kho ti lo dingmi Khrihfabu cu hika hin ka leng lai tiah Peter sinah Bawi Jesuh Khrih nih a ti. Zeihmanh nih thihnak hmanh nih a hrawh khawh ti lo dingmi a hram a bunhnak Khrihfabu a hram a bunhnak cu nangmah nih Bawi Jesuh Khrih kha a nungmi Pathian Fapa a si tiah na zumhnak pakhat lawnglawng kan si ti kha chim duhmi cu a si. Hi thil dah ti lo zeidang ah Khrihfabu a hram a um kho lo ti kha chim. Cu kan philh lo dingah kan i palh sual lo dingah zaangfah nawl kan duhmi hna cu a si. Minung kan nunnak ah kanmah nih kan si khawh tawk in kan tuahmi thil tampi um cu. Asinatein Pathian nih a kan duhpiakmi cu kanmah duhnak kha ngol in amah duhnak chung kan kal ding a kan duhpiakmi cu a si. Lamkaltu a ngan pakhat tuanbia kan zoh tikah lamkaltu tuanbia cu zeitindah aa thawk ti ahcun Bawi Jesuh Khrih a hnu a zultu hna kha kha hna an rianṭuannak, an cawlcanghnak, Khrihfabu a karhnak tuanbia khan aa thawkmi cu a si. I Bawi Jesuh Khrih kha an i ruahchanmi cu a si ti cun lamkaltu chungah kan vun relmi ah khan Bawipa a si ah atu ah hin uknak pennak kha Israel mi hna kut chungah pek a si cang lai tinak a si maw? Hika tiang zongah a fiang tuk mi thil pakhat cu zei a si tiah cun Bible ca kha vun zoh ta hnik hna usih law. Jesuh le lamkaltu hna cu hmunkhat i an um tikah khan ti ti. A lamkaltu hna nih cun an thawh i, Bawipa, atu caan ah hin maw Israel mi cu uknak kha na pek ṭhan hna lai? Bawi Jesuh kha vailam ah an tah. Thihnak in a nunnak a liam cang. An ruahchannak vialte a dong. Asinain Bawi Jesuh thihnak in thawhter ṭhan a si hnuah zultu hna hmunkhat te ah an nung ṭhan i lam siling cungah Bawi Jesuh nih kaltak a duhnak hna lam cungah an um cang na tein an lung a pian kho rih lomi pakhat cu a si cun hi vawlei cung uknak hi Bawi Jesuh Khrih nih hin Israel mi sinah a pek ṭhan lai ka hin nawl ngeitu kan si lai i an i ruahchannak an um peng. Phundang kan chim a si ahcun a zultu hna nih Bawi Jesuh Khrih sin i an i ruahchan ning an hmuhnak chungah khan a zultu hna kha an nung peng dih ko ti hi chim. Bawi Jesuh Khrih nih hin Rom cozah nih a tei lai i cuka chungah cun uktu kan si lai i cuka cun nawlngeitu kan si lai mi teitu kan si te lai timi ruahchannak Bawi Jesuh Khrih an hmuhnak chung i ruahchannak chungah khan an nung peng dih kha Bawi Jesuh Khrih nih cun a hmuh hna. Jesuh nih a lehmi hna cu a caan le ni kha kong ah nan hngalh a herh lo tiah a ti. Phundang kan chim a si ahcun Bawipa, hika kan ko vun cin kan ngai ngai ye maw a chin ni hi a tuah hin na then lai a si ko lo maw? Rom cozah ngai ngai ye pi na then lai nangman in na uk cang lai a si ko lo maw? Ka ruahchannak pakhat a kan Bawi Jesuh Khrih cu cu ruahchannak cu Bawi Jesuh a thlen dingmi a si lo. Pahun cin a chin nih kha thlen si loin anmah kha a thlenter hna. Anmah tu kha Thiang Thlarau in a khahter hna i cuka cun ṭhawnnak in khahnak in hmailei ah kalter a duhmi hna kha a si. Hika cun zeidah chim ka duh tiah cun kan Khrihfabu zong nih Lai miphun zong nih Pathian kan zumhnak hi Pathian nih hitin a si ko seh tiah kanmah nih kan hmuhnak cungah Pathian biak lamang hi cu ngol cang hna sawm a si. Nangmah nih na hmuhnak cungah Pathian hi a si ko tiah kan biakmi kha ngol cang hna usih. Cu nak cun Bawipa nangmah duhnak cungah rak kan hruai ko tiah ka ti tikah hin cuka chungah cun Thiang Thlarau in khahnak timi le vawleicung khuazakip i va kal i Bawi sung i tette si khawhnak cu cuka chung cun aa thawk tikah chim ka duhmi cu a si. Aa thlengmi thil cu a um veve natein an i thlen dan aa dang. Khattelei cu anmah minung sinak in thlen sinain Bawi sung in an piakmi hna cu amah nih an nunnak thlen dan a piakmi hna cu a si. A zultu an i ruahchanmi cu a pawun cin a chin ne kha rak kan thlen piak seh ti an duh asinain Bawi Jesuh cu anmah kha a thleng hmasa hna. Cuka chungah cun a kalter hna. Laimi tampi nih kan zumhnak zei dah si cun ni ah kan mino hna nih hla sak bantukin nulepa u le nau hna a thluachuahnak maw kan i thim lai thluachuah a ngeitu Pathian nih dah kan i thim lai ti kha in caan ah cu cang ti a si. Tangka hi zat ka pek ruangah thluachuahnak a ka pek ṭhan te lai tiah naa ruahchanmi kha Pathian nih a hmu lo. Cheuhra cheukhat hi zat ka pek te ahcun tangka hi zat in ka hmuh ṭhan te lai tiah naa ruahchanmi lungthin kha Pathian nih a hngalh ko. Biakinn ca hi ka tuah ruangah cu bantuk ṭhatnak cu ka hmuh ti lai tiah kan i ruahchanmi lungthin kha Pathian nih a hmuh ko. Pathian kan biak hi thluachuahnak a kan pek te lai tiah kan i ruahchanmi pakhat lungthin a si ahcun a palh ngai a si lai ti caan ah chim ka duhmi cu a si. Lai miphun nih Pathian kan i tlaihchanmi thluachuahnak a kan pe te seh ti ruahchannak in kan i tlaihchan a si ahcun cucu aa palhmi zumhnak a si ti kha chim ka duh. Pathian kan biak le Pathian kan i tlaihchan cu amah kan dawt ca le kan zumh ca kan i bochannak pakhat ca in si ko seh ti chim duhmi cu a si. A zeidang ruang a si loin thluachuah a ka pek te lai caah ti ruahchannak in Pathian a bia mi kan si cu cu a palh ngai mi si hnga. Cu na palh ngai lai ti chim duhmi cu a si. Kan bulletin kha he zoh tawn hmanh u. Kan Khrihfabu ah minung 500 leng kan um hna i cheuhra cheukhat kan pekmi khi zeizat dah a si kha min hngalh mi ko lai. Cheuhra cheukhat na pekmi hi Pathian nih thluachuahnak rak ka pe te seh ti ruahchannak pakhat a si ahcun cucu na ram a si lai. Pathian sinah na pek ding a si ko caah na tuah ding thil na tuahmi si Pathian na dawtnak in na tuahmi thil pakhat lawng si ko seh. Cu hnuah a dang zeihmanh ke kan i ruahchan ding a si lo ti in cang ah chim. Minung tampi nih kan i ruahchanmi cu hi kan tuah lai i rak kan pe te seh ruahchannak kan ngei. Hitin bia ka chim tikah cun rak ka daw hna seh law hmunhma rak ka pe hna seh law tiah a ngeimi hruaitu tampi kan um hna cu. Bawi Jesuh Khrih nih a kan duh ko lo kaw. Caan ah minung nih kan duhnak timi a um. Minung nih khua kan khannak timi a um. Sihmanhsehlaw minung khua kan khannak in a donghnak bia ngeitu cu Pathian a si ti hi Baibal ca nih ten a kan chimh. Kan hnulei ah Pu David Cung Hup Hungsel ah kan kal i Sia Ceu Tu Bik fanu Sophia Baibal ca a relmi pakhat ka thinlung chungah a ka dawt tukmi le ka thinlung chung um tukmi a si ti cu phungthluk bia ngan hlei khua a hlei 21. Minung nih a phunphun in maw timhnak kan ngeimi tampi um. Minung lungthin nih kan i timhmi tampi um. Sihmanhsehlaw Bawipa khuakhannak lo kha a hmun lai. Minung nih kan i tinhmi kan khanmi thil tampi a um. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian khuakhannak lo kha a hmun lai ti hi Bible nih a kan chimmi a si ti hi WACCC Khrihfabu nih kan philh lo ding ah chim ṭhan. Minung tampi nih Pathian hi a um lo tiah kan zapi te nih me kha dih usalaw zakhat ah zakhat bangin Pathian um lo tiah lungtling tein kan tuah dih khawh ko lai natein Pathian a sinah a pel ding a zor lo tikah kan philh lo ding a chim. Nangmah nih keimah le nangmah le keimah nih Pathian nih kan zum lo zongah Pathian a sinah a pel ding a rawk. Pathian nih a kan dawtnak a pel zong aa thleng sual lo, a sining a hmun peng lo kha cang a chim mi cu a si. Pathian nih an dawtnak na a thinlung in caan ah innka in a rak um ko ding caan ah kan thinlung a chim phan mi cu a si. Cucaah cun nihin caan ah WACCC kan timi kan Khrihfabu te zong hi a hram a dirnak cu zeidang ah a si lo i Bawi Jesuh Khrih cu a nungmi Pathian Fapa a si tiah a ti khomi minung tampi nan um ti tikah cuka chungah cun zeihmanh nih thihnak zong hrawh khawh lomi Bawi Jesuh Khrih nih Khrihfabu a dirnak cu cuka thil pakhat te lawng ah cun a si tikah chim ṭhan cu a si. Tuanbia ṭha Pathian cu a si tiah kan zumh. Sihmanhsehlaw hi hna a biapi deuhmi cu Bawi Jesuh Khrih cu a nungmi Pathian Fapa a si ti a zum khomi minung tampi kan Khrihfabu chungah dirhmun a fekmi tampi nan chuah ding le nan chuah ding cu kan kan ko kha chim ṭhan cu a si. Kan hnulei ah kan ngun nih a inn ah ti a cin i kan ngun kha duh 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 bal lo e ti a cinmi thi kha a vun tlai tikah khan kan zate kan i lawm dih. E kum hnih a tlai e a pawng lan kan ke a duh lo sul le ka phun khin a kan zoh e a ben bak in a ben e kum hnih tlai e kan Malaysia ah khan kum khat kha kan ṭawng. Motor tangah ka dir i kan ṭawmmi kuti kha kan i lawm tuk nain kan au nih khan ti lu kan thlai i 3.6 a si tiah an ti. E an vun ṭaw lio ah hin motor kam ka dir i ka thinlung chungah chuak cu hi kuti hi kanmah nih hin a za cang lo a za cang tiah kan ti kan i ṭawh a si. Ṭawh rih loin hika hin um rih selaw hi nakin a ngan kho deuh ko ti hi ka thinlung ah. Kum khat cu a tang rih i tuzingka khan a cheu kan in a rak phan i kan nu nih a ṭawh cang tinak a si. Zeidah chim duh ti ahcun minung kan sinak chungah hin Pathian nih a kan chiahnak hmun ah Pathian nih a kan chiahnak kan tlai natein kanmah nih a za cang tiah kan rak ruah i ka rak i chim tawn hi a si rua. Nangmah le nangmah hi na hramnak cha hi a si deuh rua tiah ka ruah. Pathian nih hi nakin atu na sin nakin a ngan deuh ding ah hi ngan ko ko ti cang a chim cu a si. Hi nakin hin na ngan kho deuh ko. Atu na sining nakin naa thleng kho deuh ko. Pathian nih an timhpiakmi hi nakin hin thil lianngan na ca na hmai ah an chiahpiak ko ti hi chim Kha bu ti kha to loin thiar u sih law 3.6 nakin kan ngan deuh le phaw zong a phan khun mi ti Cu bantukin cun kan zumhnak ah Pathian na zumhnak ah atu ah na lungdonghnak kha hi tiang a si ko tiah na timi kha line kha ka full stop na chiahmi kha phiat ṭhan law kum ah an chiah na catfang kha na catlap cung i na nunnak na tuanbia kha Bawi sung ka zoh na ṭial ṭhan mi can a sawi kan zumh hna cu a si. A dih rih lo mi na nunnak a dong rih lo. Naa ruahchanmi thil na phak rih lo zongah a dih rih lo hi hmailei na kal khawh nakhnga ding ca Pathian nih lam aan kan ko ti hin caan ah chim ka duhmi cu a si. Kanmah nih hin a donghnak si cang rua tiah kan rak ti nain a si lo. Kan donghnak hi Pathian nih a kan chimhpiak. Pathian nih a duhnak chungah kan kal ding kan Pathian duhnak cu a si. Phundang kan chim a si ahcun kanmah duhnak chungah le Pathian kan hmuh ning chungin Pathian kan biaknak hi ngol cang hna usih. Pathian kan hmuhnak, Pathian kan biaknak, Khrihfa kan si tiah kan i tinak hi ngol cang hna usih. Ngol cu cang. A ding lo ningin thil kan kalpinak le kan hmuhnak le kan sermi thil zong vialte hna hi ngol a cu cang. Zei ruangah? Pathian cu a dingmi Pathian, zumh awk a tlakmi Pathian a si, biak awk a tlakmi Pathian a si. Cuka ahcun ṭhawnnak um ti kha chim duhmi cu a si. Isaiah chungah kan relmi zeidah si tiah cun Isaiah 28 chungah zeidah kan hmuh tiah cun Zion ah hin a fekmi a ṭhawngmi inn hram ka ser lai tiah a ti. Cu hram ah cun inn inn lung pakhat ka bun lai i cu lung cungah cun zumhnak fek cu a lung a sau tiah a si lai tiah a ti. A hram a phei lei an tahnak cu dinnak a si lai i tlunglei an tahnak cu chim lonak a si lai. Sihmanhsehlaw na ning a ṭhenmi hi bia cu rial he a rami kokho nih a choih lai i nan himnak cu tilian nih a phenh dih lai a ti. Hika Isaiah a ngan 28 chungah kan hmuh cu Zion ah lung inn inn lung a fekmi cu khal si cun zumhnak kha a si tiah cu zumhnak a feknak an tahnak cu si dinnak le din chim lonak kha a si tiah Bible ca nih fiang I caan ah Khrihfa kan sinak ah Khrihfabu he aa ralkahmi cu a ding lomi thil a si. A hmaan lomi thil hi a si. Khrihfabu i a dirnak hrampi cu zumhnak a si. Cu zumhnak chungah ni caan ah na dir maw, ka dir maw ti in check na si ka ngai. Kan zumhnak hi Pathian ah a si maw, a si lo ah zei ah a si ti hi naa check ding cu a herh ko lai. Zarh caan ah phung ka chim dingmi hi ca ka ṭial. Ka chim duhmi vialte kha ka ṭial dih hmai mi a si. Ka print ka print i zan zan ah ka rel i ka nu nih mihi man a chim lai ka ti aw a si. I thla ka cam i ka chim duhmi vialte kha ka catlap cungah ka chia i atu zong kaa ken ko nain ka chim lo. Zeidah ka chim duh? Ni caan ah hin na nunnak kan nunnak ah hin kanmah nih kan duhnak in Pathian kan duhnak in kan ngol ding si ka chim. Cu na ngol tikah cun Pathian nih aan hruai tikah na ca thil in man an chiah na hmuh khawh ko lai ti kha chim cu a si. Cuka chungah cun Bawi Jesuh nih Thiang Thlarau in nan khat lai i Jerusalem khua in Judea ram in Samaria ram in vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai a zultu hna kha a tinak cu cuka cu aa thawk a si tikah chim duhmi cu a si. Zultu hna nih an i ruahchanmi cu Bawipa atu ah hin lamkaltu hna Israel miphun hna kan sinah hin uknak kha na kan pek cang lai a si kho lo maw? Thil a cheh ne na kan thenpiak lai i naingan le pawun chin vialte na then dih lai kan ram cu a ṭha cang lai a si ko lo maw? Tiah an te Bawi nih a thenpiakmi hna cu anmah an hmuhnak in an i ruahchanmi cungah an hmuhnak kha a tlinter lo i amah nih a duhpiakmi hna lam cungah an nunnak kha a phakter hna. Cu tikah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak in an nunnak an khat kho tikah Baibal ca kan hmuhmi cu a si. Thiang Thlarau ṭhawnnak in a khatmi nunnak timi cu mah nunnak, mah duhnak kaltaknak nun aa thawkmi a si tikah cucaah kan Khrihfa sinah chim mi cu a si. Laimi vialte nih Pathian kan bia kan timi hi kanmah duhnak in Pathian nih kan kalpinak hi kan ngol ding caan a si cang. Pathian nih a kan hruai ding caan a si cang timi hi kan philh lo tangah chim mi cu a si. Nin caan ah Bawi Jesuh Khrih caah tette kan si khawh nakhnga ding caah cun tette nih cun mi nih an chim eh cutin a si rua eh tiah chimnak sawsawh men le mah nih hngalh taktak lomi le mah nih i ngaih lomi thil mah nih i nunpi lomi thil kha chim a ṭha lomi a si. Cucu zeidah ka chim duh tiah cun nini caan ah nangmah keimah zong hi Bawi Jesuh Khrih a tette kan sinak na ding caah cun na nunnak hrim ah Peter nih Bawi Jesuh Khrih kha nangmah cu a nungmi Pathian Fapa na si tiah a ti khawh bantukin nangmah cu a nungmi Pathian Fapa a si na si tiah a ti khawh ve tikah cupa cungah cun Bawi Jesuh a tette na sinak kha hram a thawk lai tikah chim cu a si. Hmailei kan nunnak chungah Pathian nih a hruaimi Khrihfa kan sinak hnga ding caah kan nunnak he Pathian sinah pe hna usih. Ni na simi na ngol cangmi na lungdonghnak kha ngol hlah. Na caah Pathian nih khua an khan pengmi a um ko ti kan cang chim. Na hmai ah Pathian nih lam a kal ko. Na ca ṭhawnnak in an khahter ko lai. Na lung a donghnak chungin ruahchannak kha an khahter khotu cu Pathian a si. Cuka hmun na phak khawh nakhnga ding ca cu Bawi Jesuh Khrih cu a nungmi Pathian Fapa a si tiah na zumh taktak a si ahcun lunglawmhnak kan hmuh khawh ko lai ti kha chim duhmi cu a si. Isaiah chungah kan hmuhmi cu a si ti ahcun Bawipa nih a velngeihnak in an khamh ko ti. Amah cu a dingmi thil a tuah zungzalmi a si zaangfah awkah nanmah zaangfah awkah aa tim ko tiah a ti. Pathian nih kan nunnak chungah zaangfahnak a kan pek dingah aa tim zungzalmi Pathian a si. Pathian kan zumhnak kan timi zong hi amah Pathian zumhnak hram pakhat te a si ding a si ti kha chim cu a si. Cun caan ah kan bulletin ah kan rak tenmi Reverend Pa Hrang Hmung, Siapa Hrang Hmung nih thawngṭha chim tak te kha van zoh cio ve law fek tein dir timi kha kan hmuh cio lai ti zumhnak ka ngei. A donghnak bik ka thlacam mi a cung deuh te a ṭialmi kha run rel ta ka duh. A ṭialmi cu Job tuanbia kong le zumhnak Pathian sin aa pehtlaihnak kha hitin a ti. Cun a dawt tukmi Job kha Satan a thlah hnawh ve kha. Satan nih thilri ruangah pei an bochan ko cu tiah a rak ti bal. Pathian nih na ka zumh lo ahcun a cungah cun na duh paoh na duh chung paoh in tuah hnik tiah a ti. Naisai a ngeimi vialte a dih lawng a si lo. A cuar le a tit zong an dih. Asinain Pathian kha a lungthin dihlak in a pek peng caah Pathian nih hlanlio nakin let tampi vawleicung thilri le fanu fapa tiang a chap ṭhan. Zumhnak cu chawva ngeihchiah chungah a si lo. Amah Pathian cungah a si kha Pathian nih hngalh a duh. Hallelujah. Amen. Zumhnak timi cu chawva a si. Chawva ngeihchiah chungah a si lo. Amah Pathian zumhnak le hngalhnak chungah a si ti kha chim ding cu a si. Cucaah ka chim cu Pathian na zum i thluachuahnak a ka pek te lai, ka rum te lai ti ruahchannak si cu pa chungah cun aa palmi Khrihfa na si lai. Na zumhnak a hmaan lo ti kha chim Pathian kan zumhnak hi kan ngeihchiah kan chawva a tlin ruangah kanmah kan ṭhat ruangah kan ti khawh ruangah si loin amah Pathian kan zumhnak pakhat Bawi Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Bawipa a nungmi Pathian Fapa a si tiah na zumh a si ahcun zeizong vialte cu pa chungah cun a tling ko tikah cang chim lunglawmhnak ka timi cu Bawipa bochannak in a chuakmi a si tiah Isaiah nih a kan cawnpiak bantukin ni zan ah na nunnak chungah lunglawmhnak hmu na duh si ahcun Bawipa bochannak kha na nunnak chungah i nunpi ve cang te kha sawm kan duh cu a si. Pathian cu a nungmi Fapa a si tiah na zumh i Pathian cu naa bochan a si ahcun lunglawmhnak kha na hmuh khawh ko lai i Jesuh Khrih caah tette na si ko lai ti kha cun le caan ah chim a si. Pathian nih kan zate zate chungah. Amen.